Madam, misie, bonswar. Bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou al get bann tit ki pe dominn laktialite. Nouvo proze de lwa ki pou prezante dan parlman demin par minis Renganaden Padayachee, se Social Contribution and Social Benefits Bill. Bann PME, bann self-employed ek bann dimoun vilnerab pou benefisie de sa proze de lwa la. Sak lane, Moris prodwir anviron 8000 tonn dite. Dapre rapor FAO ki finn rann piblik zordi, dite morisien li bien inik dan lemond ek li pa nesesit boukou angre. Minister Lagro-Indistri pe met sir pie enn plan daksion pou redinamiz sa sekter la. Trwa antrepriz morisien ek enn organism paraetatik finn gagn zot paspor pou 46em Konvansion Internasional dan Hyderabad pou Cercle de Contrôle de Qualité 2021 dan Lenn. Dan kad Zourne Internasional bann Dofin, plizier bann ONG pe organiz bann aktivite pou sansibiliz lepiblik pou protez nou bann dofin. Plis detay dan sa zournal la. Andeor dan Lasinn, dan lavil Zhengzhou, swit a enn inondasion, finn gagn 33 mor. Dan Ze Olinpik Tokyo, bann reprezantan morisien pe prepar zot pou konpetision. Dan bann prosenn zour, zot pou konn zot bann adverser dan disiplinn ki zot pe partisipe. Bann deba lor Social Contribution and Social Benefits Bill ki previ demin dan Lasanble Nasional pou prezante an deziem lektir par minis Finans, Dokter Renganaden Padayachee. Sa text de lwa la pou etidie an komite ek pou vote demin mem. Sa nouvo proze de lwa la, li prevwar enn nouvo sistem de kontribision sosial avek bann benefis sosial. Sa nouvo mekanism la pou pronn plis zistis sosial ek bann ki anba lesel, prinsipalman bann self-employed ek bann dimoun vilnerab pou benefisie de sa proze de lwa la. Plis detay avek Migan Ponapanaiken. Prezantasion Social Contribution and Social Benefits Bill dan Lasanble Nasional demin pe intervenir apre enn seri konsiltasion o nivo minister Finans. Nou ti ena bann konsiltasion avek tou bann parti konserne, bann linion, reprezantan travayer sekter prive, piblik, MCCI, Business Mauritius. Se apre konsiltasion, nou ti set up enn working group, nou travay, nou report avek enn technical committee, epi finn ena enn interministerial committee. Proze de lwa la prevwar enn mekanism pou bann kontribision sosial ek peyman bann benefis. Dapre sa nouvo rezim la ki konsern tou bann travayer, kotizasion minimal pou enn self-employed pou 150 roupi par mwa. Pou bann self-employed, si enn personn li tous, li ena enn income ziska 10 000 roupi, li pe pey 150 roupi. 10 001 ziska 50 000, li pey 1,5%. Lao 50 000, li pey 3%. Pou frap lor 90% de so net income, miltipliye par sa poursantaz de 1,5% ou 3%. Dapre proze de lwa la, apartir 1 Ziliet 2023, bann dimoun ki ena plis ki 65 an pou gagn zot pansion vieyes ek enn retirement benefit ki 4500 roupi. Ena osi enn dispozision pou bann self-employed ki blese lor zot plas travay. Se enn sistem ki amenn enn zistis sosial, kot lamazorite de lakonpagni, zot pe pey mwins ki zot ti pe peye dan NPF, e seki zot pou benefisie an retour, bann travayer, zot pou benefisie plis ki seki zot ti touse NPF. Pe gagn enn mason dalpouri, nou pe gagn enn mason, enn pint, enn peser, nou ralie tou bann dimoun dan tou filier pou amenn zot dan enn sistem sosial kot zot kontribie ek anmemtan zot gagn bann benefis. Apartir 2023 touzour, bann dimoun ki pe tous aktielman pansion vieyes ek NPF pou trouv retirement benefit 4500 roupi azoute. Anote ki enn review committee finn osi prevwar pou devlop bann mekanism pou amelior bann benefis ek asir dirabilite. Touzour a Lasanble Nasional demin, Finance Bill osi a lazenda ek li pou prezante par minis Finans, Dokter Renganaden Padayachee. Sak lane, Moris prodwir 8000 tonn dite lor enn later ki bien fertil. Dite morisien li bien inik dan lemond ek li nesesit pa boukou angre. Finn indik sa pwin la dan enn rapor FAO akse lor reform sekter dite ki finn rann piblik zordi. Minister Agro-Indistri finn reyni bann parti prenant gramatin dan Ebene kot ti ena enn atelie de travay. Pandan sa atelie de travay la, finn diskit bann rekomandasion de sa rapor la pou met sir pie enn plan daksion pou redinamiz bann aktivite otour prodiksion dite dan Moris. Plis detay avek Nitoucha Djiha. Dan Moris, ena 1600 arpan later kot plant dite. Prodiksion aniel lor plan lokal, li anviron 8000 tonn. Sa sekter tradisionel la finn lanse dan bann lane 1700. Nou pe trouve bann plantasion ki ti abandone e azordi tou inn releve e pou fer bann planter pe rod ankor bann plantasion pou okip dite. FAO pe trouv potansiel dan nou sekter dite ki bizin explwate. Kalite nou dite lokal li inik omond, sa bann plant la kiltive lor enn bon later ki pa nesesit boukou fertilizan. Pe zwenn tou bann stakeholders isi azordi pou get enn kou sakenn so priorite se kwa, fer enn plan de travay e nou pou gete ki nou pou mete dan nou stratezi. Ena bann sertenn reform dakonpagnman ki vini avek. Nou kapav gagn bann reform o nivo lezislasion pou mie akonpagn bann planter. Minis Lagro-Indistri finn revinn lor bann fasilite ki propoze par gouvernman a bann planter dite, parmi one-off grant 8000 roupi ki done par arpan. Se rapor la, li rant dan kad ki nou pe fer reform dan sekter agrikiltir dan so globalite. Mwa, mo tre konfian ki nou dite, so kalite, li telman bon, nou bizin kapav retrouv le sikse dan linplemantasion de sa rapor de la FAO la. Minister pe travay osi avek Labank Mondial pou realiz enn rapor lor reform dan sekter kann. Trwa antrepriz ek enn organism paraetatik morisien finn gagn zot paspor pou 46e Konvansion Internasional dan Hyderabad pou Serk de Kontrol de Kalite 2021 dan Lenn. Bann PME Nabridas ek Box Manufacturing Limited, la grande entreprise Archemix Limited, Rajiv Gandhi Science Centre, zot bann gran vinker de trwaziem edision dan National Convention. Se enn lokazion pou anons rebranding konkour de la NPCC pou ranfors lakiltir dexelans dan nou lantrepriz. Anou al get kont randi de Rupeshna Ajuda. A la pourswit kalite ek prodiktivite, omilie pandemi COVID-19, enn sinkantenn lorganizasion inn relev defi National Productivity and Competitiveness Council. Zot inn partisip dan enn konpetision, zot inn soumet bann stratezi avek bann degre inovasion remarkab, zot inn oriant zot bann lekip ver leko-angazman ou ankor biznes dizital. Tousala ti analize par enn panel ziri internasional. C'est une grosse équipe derrière qui a travaillé pour ce projet, qui nous a fait gagner beaucoup. Nou profit lokazion, nou remersie le NPCC ki permet nou prezant nou proze e o nivo aplikasion matier premier lor pisinn. Se la deziem fwa ki nou pe gagn gran winner dan sekter gouvernman e paraetatik, ki montre ki nou travay tre bien e an ekip. Se enn proze tre inovater o nivo de Rajiv Gandhi Science Center. Koman nou resi sirmont lefe negatif pandemi de COVID. Mo teni a remersie tout lekip de Box Manufacturing pou tou le sipor pou le proze. Nou partisip pou le proze Innovation Driving Business Continuity for a Safe Journey in Times of COVID-19. Nou fer le proze pandan le konfinnman. Bann organizasion e kominote biznes bizin reinvant zotmem pou asimil enn mod travay an ekip, a distans, pou mintenir enn dinamik konpetitivite ek prodiktivite, seki direkter exekitif MPCC inn explike. Nou pou fer enn National Productivity and Quality Excellence Framework ki pou al evantielman terminn lor enn Excellence Award. Donk, la nou pou gagn lokazion pou ki bann lantrepriz kapav mont ankor pli lwin an term de lexelans. Atraver enn diskour douvertir virtiel, Minis Sunil Bhola inn fer apel a NPCC pou ki li kapav konsolid so bann aksion pou amelior senn prodiksion ek nou label kalite lokal, bizin ena enn bon koordinasion ant lemond biznes avek lobzektif gouvernman. Government's vision is to maintain Lavizion gouvernman se mintenir pozision Moris antan ki meyer ekonomi pou investir an Afrik ek devlope pou enn plas pli inportan o nivo internasional. Bann PME Nabridas ek Box Manufacturing Limited, gran lantrepriz Archimex Limited ek departman gouvernmantal Rajiv Gandhi Science Centre Trust Fund pou mark lanprint morisien o nivo global pandan 46em Konvansion Internasional lor Serk Kontrol Kalite 2021 dan Hyderabad, Lenn. Anou al get sitiasion COVID-19 dan pei. Zordi finn gagn 112 nouvo ka 17er, bann rezilta ki finn gagne 17er zordi apremidi. Lexersis depistaz sible finn permet detekte 90 ka pozitif dan enn dortwar. Tou bann tes ki finn teste pozitif ti asimptomatik. Dortwar la ti sou strik sirveyans saniter ek pe opere kouma enn sant de karantenn. Dan lasware yer, 96 ka finn detekte, seki port le nonb de 208 nouvo ka dan 24 er. Pei kont aktielman 1436 ka COVID-19. Stasion lapolis Grand Gaube, li anouvo operasionel apre enn exersis dezinfeksion le 19 zwiye, an rezon enn ka kontaminasion COVID-19 ti bizin ferm stasion. Dan Lakour Siprem azordi, Premie Minis Pravind Jugnauth finn dir ki li pa dakor ditou avek bann alegasion bann bribe elektoral. Li finn dir ki sa bann alegasion la, zot pa fonde. Premie Minis finn dimann Lakour rezet petision elektoral Suren Dayal. Li osi dir ki so parti zame finn servi enn mezir ki egal a enn bribe. Pandan so kont interogatwar par avoka petisioner, li finn afirme ki anons ogmantasion pansion retret ti enn mezir dan manifest elektoral Lalians Morisien ek non enn bribe elektoral. Seans zordi ti repran avek interogatwar Pravind Kumar Jugnauth. Bann kestion Met Ravin Chetty ti konsern, ant ot, organizasion selebrasion Zourne Internasional bann dimoun aze, 1 Oktob 2019. Premie Minis inn reponn ki sak lane sa evennman la organize par Minister Sekirite Sosial, ki osi responsab fourni enn repa a bann seki ti prezan sa zour la. Lot pwin sa petision la, la MBC, Premie Minis inn indike ki an Oktob ek Novam 2019, Direkter Zeneral sete Bijay Ramdhany. Li'nn afirme ki li pa interfer dan zestion lakorporasion ni dan kouvertir bann nouvel par laredaksion. Direkter Zeneral, li tousel responsab zestion kotidienn lastasion, se seki Premie Minis finn dir. A Met Raouf Gulbul, Pravind Jugnauth inn reponn ki zame li finn donn instriksion a la MBC e li dir li pa dakor avek alegasion ki Direkter Zeneral li enn nomine politik. Lalwa, ikonpri Konstitision, permet sef gouvernman nom sertin dimoun, se seki li'nn fer resortir. Pou Premie Minis, alegasion bribe elektoral, insitasion ek inflians eksesiv, zot san fondman ek frivol. Li finn rezet tou sa bann alegasion la ek demann Lakour rezet petision elektoral. Kont-interogatwar Pravind Jugnauth par Met Robin Rambun inn demare an fin de matine. A avoka petisioner, Premie Minis inn afirme ki so parti zame finn gagn rekour a enn mezir ki ekivo a enn bribe elektoral. Lor ogmantasion pansion retret, li finn dir ki so vizion se amelior kalite lavi ek bienet bann gran dimoun. Premie Minis presize ki le 1 Oktob, dat kot ti fer sa lanons la, dat eleksion zeneral pa ti ankor fixe. Kifer sa mezir la pa finn gagn avan laval kabine, se seki avoka ti anvi kone. Se enn propozision e non miz an pratik enn desizion, repons Premie Minis. Met Robin Rambun finn demande ki prodwir sertin dokiman, zot relatif a High Powered Ministerial Committee ek Technical Committee on Pension Reform. Seans inn fini ver 3h30, pou repran lindi 26 zwiye. Mo rapel ou ki Suren Dayal inn loz enn petision elektoral dan lakour kot li konteste eleksion trwa eli sirkonskripsion nimero 8, asavwar Premie Minis, Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ek depite Yogida Sawmynaden. Pou ena enn nouvo lafwar dan Mahebourg ziska avril 2022, li pou kout plis ki 100 milion roupi ek pou ena 700 marsan. Ziska ler 20% bann travay inn fini, Vis Premie Minis Anwar Husnoo ansam avek bann lezot depite sa rezion la finn fer enn site visit zordi. Nou fer lepwin avek Kavin Tapesar. Lafwar Mahebourg akote stad Harry Latour pou delokalize, li pou sitie a enn santenn de met pli lwin a lasevman de travo disi avril 2022. Sa nouvo lafwar la, li pou etale lor enn siperfisi plis ki 4000 met kare e li pou kout 104 milion roupi. Li pou abrit sou so twa 700 marsan dartik diver, notaman prêt-à-porter, ainsi ki enn food court. Avan, tou bann marsan lafwar ti pe travay lor semin, dan lapli, tousa, zot gagn problem pou travay. Me aster, nou pe ranz enn lafwar modern dan Mahebourg, be nou bizin remersie gouvernman. Mwa, mo enn marsan roti, mwa, dan Lapourier, be mo fier kouma gouvernman inn fer enn proze koumsa a Mahebourg. Oparavan, marsan lafwar ti pe al dan bann kwin-kwin lari pou tras zot lavi. Zordi, avek gran leker, avek lazwa, nou pou akeyir sa nouvo lafwar la. Se enn zoli proze pou lafwar Mahebourg. Se ase lontan ki bann Mahebourgeois ti pe atann enn bazar koumsa, modern. Bann travo finn demare an desam 2020 e finn pran enn retar enn mwa lakoz konfinnman nasional de mars dernie. Kontrakter sa proze la dir ki li espere ratrap letan perdi e konplet lakonstriksion disi avril 2022. Enn new market ki pou ena 700 etal, kot pou ena haberdashery, fancy goods e newspaper. La nou kapav dir 20% inn konplete so substructure. E la, disi, dan enn de trwa mwa, nou pou koumans trouv superstructure pe monte. Vis Premie Minis e Minis Kolektivite Lokal Anwar Husnoo, akonpagne de bann minis Bobby Hurreeram e Stéphane Toussaint, du depite Kavi Doolub e de la PPS Tina Jutten, ti sir plas pou konstat lavanse de travo. Atann enn an, mo espere bann dimoun dan lasirkonskripsion pou gagn tre bon plas pou fer zot shopping isi. E enn proze pe kout anviron 104 milion roupi, e mo espere dan enn an nou fini gagn sa proze la. Nou finn gagn bann fon neseser pou nou kapav fer enn lafwar modern, parski nou kone ki kantite problem bann dimoun dan sa kartie de Mahebourg la gagne avek lafwar, ou ena ponpie ki akote, gagn difikilte sorti dan lindi, mo bizin dir li preske enn kalver pou bann abitan de la rezion. Et bientôt, d'ici avril, les habitants de la circonscription et des régions avoisinantes pou gagn bizou e zot pou kapav, tou bann abitan, tou bann dimoun, bann konsomater, zot pou gagn lie konvenab pou fer zot bann asa. Mo ti a voudre remersie le Premie Minis pou koumanse, kanmem, de 2019, li finn aloue bann fon ki ti bizin pou nou amenn enn nouvo lafwar dan Mahebourg. Il ete gran tan ki nou amenn enn striktir kanmem ki kapav amenn minimem dizienn e de modernite dan sa linfrastriktir la. Malgre kontex ekonomik difisil, ce gouvernement, sous le leadership de Pravind Kumar Jugnauth, li tien a ker lintere nou bann sitwayin. E dayer, sa enn proze kot fon ti deza aloue e kot travo pe kontinie. Bann travo osi ankour pou elarzisman larout ki menn a sa nouvo lafwar la, ainsi ki pou konstriksion bann nouvo drin. Demin, se lazourne mondial de bann dofin ki finn instore depi 1986. Sa lazourne la, li ena pou obzektif sansibiliz lepiblik a la proteksion de sa bann mamifer la ki inportan pou lekilib de nou ekosistem. Depi mars sa lane la, bann ONG kouma Marine Conservation Organisation finn demar kat expedision pou kapav anrezistre bann nonb ek bann espes dofin ki frekante dan delo morisienn ek dan lezanviron. Dan Lasinn, sitie a anviron 700 kilomet dan lesid Pekin, lavil Zhengzhou res anvayi par bann delo apre inondasion ki finn fer omwin 33 mor. Bann azan dantretien, ponpie ek bann volonter pe ede pou debley bann dega ki ekivalan a omwin enn an lapli dan sa trwa zour ki finn pase la. Anou get nouvel letan, ena enn antisiklonn o sides de Maskaregn ek li pe mintenir enn letan divan lor nou rezion. Lesiel pou mi kouver aswar ek demin gramatin pou ena bann ti lapli lor bann oter. Tanperatir minimal pou varie ant 13 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 20 degre lor bann rezion kotier. Demin lazourne pou fer zoli letan. Tanperatir maximal pou varie ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre lor litoral. Lamer pou for odela de bann resif ek pou ena bann vag de 2 met 50. Sorti an ot mer, li dekonseye. Mare ot aswar 23h54 ek demin 13h14, mare pou ba demin 6h48. Soley pe leve demin 6h43 ek kouse soley li a 17h49. Nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Laktialite pe revini a 19h30 lor MBC, lor MBC1. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Merci et à très bientôt.